Selamat datang dan selamat sahabat saudara-saudara semua. Kedengaran suara saya? Amin. Tahu saudara-saudara sudah hari keberapa kita ceramah pada malam hari ini? Yang kelima ya. Jadi judulnya pertentangan di dunia dalam perjanjian lama. Ingat-ingat saudara, siapa tahu ada kuis dan ada berhadiah barangkali ya. Tapi kalau tidak ada, nggak apa-apa juga. Lagu pembuka kita nomor 481. Jagalah hai orang saleh, atau jagalah hai umat Allah. Kita sama-sama berdiri. Mari kita sama-sama tundukkan kepala dan kita berdoa. Tuhan Bapa di surga, terpujilah Engkau ya Tuhan yang telah memberkati kami sepanjang minggu bekerja kami, dan Kau telah memberkati kami dari segala kegiatan kami hingga pada
petang ini Tuhan, pada Sabat-Mu yang suci telah tiba dan kami telah berkumpul di sini dan kami akan mengadakan kebaktian Tuhan. Berkati kami agar kami dapat mengikuti akan kebaktian ini dan persiapkan hati kami Tuhan untuk menerima akan firman-Mu. Berkati anggota jemaat kami Tuhan yang hadir pada saat ini maupun pemirsa kami yang berada di mana saja mereka berada yang mengikuti acara kami ini. Kiranya berkati kami Tuhan sepanjang Sabat ini. Berkati juga anggota jemaat kami yang belum tiba di tempat ini yang masih dalam perjalanan. Kiranya Engkau memberkati mereka Tuhan hingga mereka sampai di tempat ini dengan selamat. Berkati juga akan pembicara dan segala partisipan. Berkati kami semua Tuhan agar apa yang kami lakukan adalah untuk melayani-Mu dan untuk memajukan pekerjaan-Mu. Ampuni segala dosa dan kesalahan kami, semuanya kami serahkan dalam nama Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Mari kita sama-sama berdiri menyanyikan theme song kita, I Just Keep Trusting My Lord. I just keep trusting my Lord as I walk along. I just keep trusting my Lord as He gives a song. Though the storms, clouds darken the sky, or the heavenly trains, I just keep trusting my Lord. Selamat malam dan selamat Sabat saudara-saudara sekalian. Good evening and happy Sabbath to all of us. Dalam rangka menyambut Sabat ini, tolong lambaikan tangan saudara. Why don't we wave our hands as we welcome the Sabbath day? Puji Tuhan. Praise God. Karena KKR kita tidak berturut-turut setiap malam, since our revival meetings doesn't take place one night after the other, maka kita mau merefresh ingatan kita tentang apa yang sudah kita pelajari. So I would like to refresh our memory on the material that we have covered. Apa saudara ingat apa judul pertama dari KKR kita? Do you remember the title of the first meeting? The Great Controversy for Sin. The Great Controversy, pertentangan besar.
Malam kedua ada yang ingat? How about the second night? Boleh lebih kuat lagi supaya kita interaktif? You can. God, creation, and His law. Ciptaannya dan hukumnya. Malam ketiga ada yang ingat? How about the third night? Ya, lebih kuat lagi. Issues in the great controversy. Isu-isu di dalam pertikaian yang besar. Malam keempat, The fourth night. the fall of Lucifer and of humanity. Kejatuhan dari Lucifer dan umat manusia. Malam hari ini adalah malam kelima. Ada yang ingat malam hari ini? The fifth night, do you know the title for tonight? Pertikaian besar yang terjadi di bumi kita ini dari sudut perjanjian lama, sudut pandang perjanjian lama. The title is The Controversy on Earth in the Old Testament. Besok adalah lanjutan daripada malam hari ini, pertikaian di bumi ini, tetapi dari sudut perjanjian baru. Tomorrow is the continuations of tonight's material, which title The Controversy on Earth in the New Testament. Sehingga kita mempunyai satu pengetahuan yang lengkap bagaimana pertikaian itu terjadi di bumi kita ini. And therefore, we would have a complete understanding on this great controversy. Baik, mari kita sama-sama tunduk kepala dan berdoa. Let us bow our head and pray. Bapa kami yang berada dalam sorga, kami berada di sanctuary ini siap untuk mendengarkan Tuhan berbicara kepada hati kami. Tolong kami ya Bapa untuk memahami dan dapat menerima pekabaran ini dengan baik. Dengan demikian ya Bapa, kami memahami rencana Tuhan. Dan kami juga boleh jeli melihat counter attack yang dibuat oleh setan di dalam menggagalkan rencana Tuhan. Tapi Tuhan tidak pernah gagal, oleh karena Tuhan Maha Tahu dan Tuhan adalah perkasa dan maha kuasa. Tolong kami ya Bapa untuk percaya sepenuhnya kepadamu. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Judul pembahasan kita pada malam hari ini adalah pertikaian di bumi dalam perjanjian lama. The title tonight is The Controversy on Earth in the Old Testament. Malam sebelumnya kita sudah membahas pertikaian di surga, di mana setan dan malaikat-malaikatnya dibuang dari surga ke bumi kita ini. Previous night we have talked about the fall of Lucifer, how he was cast out from heaven and went here to earth. Dibuangnya setan dan malaikat-malaikatnya dari surga, The casting out of Lucifer from heaven tidaklah menyelesaikan dan mengakhiri pertikaian tersebut. did not put the conflict to end. Hanya tempatnya yang berbeda. It only continued to take place at a different place. Meski arena pertikaian itu terjadi di tempat yang berbeda, Although the conflict continued to occur at a different setting, namun prinsip-prinsip isu dalam pertikaian itu tetap sama. but the principles and the issue at stake remain the same. Yang pertama yaitu berhubungan dengan hukum Allah. First, it is in relations to God's law, Yang kedua berhubungan dengan karakternya. also pertain to His character. Yang ketiga berhubungan dengan kasih dan keadilan Allah. Also, it's about His love and His justice. Yang keempat adalah berhubungan dengan pemerintahan Allah. Fourth is about His government. Bentuknya boleh berbeda, It has different forms, tetapi inti dari pertikaian itu sama sepanjang masa. but the core issue remains the same throughout the ages. Apa yang dipertikaikan adalah kurang lebih seperti ini, What is being contested is as follows. yaitu antara menurut kepada hukum moral Allah It is whether to follow, to obey God's moral law, versus melanggar hukum Allah. or to disobey God's moral law. Percaya dan bergantung kepada Tuhan, To believe and put trust in God,
versus meragukan dan tidak bergantung kepada Tuhan. versus to doubt and not to put our trust in God. Hukum dan kasih Allah itu seirama, The law and the love of God is in harmony with each other versus hukum dan kasih Allah itu kontradiksi. versus His law and His love is in contradiction with each other. Termasuk adalah ajaran yang mengatakan kematian Yesus memakukan hukum di salib. Also included here in the contention is that the death of Christ also nailed His law to the cross. Ini adalah counter attack terhadap ajaran yang benar. This is a counter attack to the true teaching of God. Pemerintahan Allah yang didasarkan roh pengorbanan God's government based on the service of self-sacrificing versus otonomi ciptaan yang didasarkan atas sifat mementingkan diri. versus the autonomy carried out by the created beings. Apakah Anda tahu dan suka bermain catur? Do you know how to play, or do you like playing chess? Yang tahu dan suka bermain catur boleh lambaikan tangannya. You can raise your hands. Ya, ada beberapa, ada juga mungkin hanya penonton ya. Pertikaian yang sedang terjadi This ongoing conflict antara Kristus dan setan between Christ and Satan ada miripnya dengan permainan catur. has some similarity with the game of chess. Meski ada perbedaan yang sangat mendasar, Even though there is a very stark contrast. dalam hal memainkan dan mengatur strategi ada persamaannya. When it comes to strategizing in the play, there are some similarities though. Tetapi dalam hal adanya independensi dan kuasa memilih dari anak-anak buah catur itu, But when it comes to independence or the ability to exercise freedom of choice, maka sangat-sangat berbeda. these two have very stark difference. Kalau Anda bermain catur, If you were to play chess, kalau Anda memindahkan pion, when you move a pawn, for example, kalau Anda memindahkan kuda, or you move a bishop, maka kalau Anda meletakkan anak buah catur itu atau menggesernya dari satu tempat ke tempat yang lain, so if you were to move these little pieces on the board, maka anak buah catur itu akan berada di tempatnya sampai Anda memindahkannya. these little pieces remains where they are until you decide to move them. Tetapi dalam hal pertikaian antara yang baik dan yang jahat ini, But when it comes to this conflict between good and evil, ada kuasa memilih dari manusia yang ikut di dalam pertikaian tersebut. there is this freedom of choice possessed by humankind in play throughout this conflict. Malam hari ini kita akan melihat bagaimana Allah memulaikan strategi peperangan. We will discover how God plays this in the conflict. Di sisi lain, Lucifer akan berusaha untuk mengcounter apa yang dilakukan oleh Tuhan. On the other hand, we see how Lucifer will try to counter what God has put forward. Peperangan pertama di bumi ini ada di Taman Eden. The first battle here on earth occurred in the Garden of Eden. Tuhan menempatkan pohon pengetahuan yang baik dan yang jahat. God has placed the tree of the knowledge of good and evil. Tuhan mengatakan kepada Adam dan Hawa, God had said to Adam and Eve, semua pohon dalam taman ini boleh kamu makan buahnya dengan bebas. all these trees that you have here in the garden, you may eat the fruits from. Tetapi pohon yang ada di tengah-tengah taman ini jangan kamu makan buahnya. But the tree that is sitting right in the middle, do not take the fruits and eat them. Sebab pada hari engkau memakannya, pastilah engkau akan mati. For if you were to eat the fruits on that day, you will surely die. Lucifer mengcounter apa yang dikatakan oleh Tuhan. Lucifer tried to counter what has been stated by God. Ular itu berkata kepada perempuan itu, The serpent said to Eve, semua pohon di dalam taman ini tidak boleh dimakan. all the fruits that is in this tree you cannot eat.
Kalau kamu memakan buah pohon yang di tengah-tengah taman itu, If you were to eat that fruit from that tree, engkau tidak akan mati. you will not die. Malah engkau akan menjadi sama seperti Allah. However, you will become like God. Dengan kata lain bahwa apa yang dilakukan oleh Tuhan In other words, what is God has done, akan selalu ada counter dari pihak Lucifer untuk menentang Allah. the same Satan will try to counteract those actions from God. Sepanjang sejarah peradaban manusia, So throughout the ages, the history of humankind, inilah yang sedang terjadi. this is what's taking place. Tuhan menyampaikan kehendaknya. God has put forward His will on us. Tuhan menyampaikan hukumnya. He has provided His law. Tetapi setan akan berusaha untuk mengcounter apa yang dibuat oleh Tuhan. But Satan will always try to counter what God has put forward. Pada malam hari ini kita akan coba lihat 3 inisiatif yang diberikan oleh Tuhan di dalam rencana keselamatan. Ada kalau boleh ditampilkan di layar kita ya. So tonight we will see God's three initiatives for mankind. Inilah yang dilakukan oleh Tuhan. This is what God is doing for us. Yang pertama adalah Tuhan memberikan janji. First is that God is giving us the promise. Yang kedua, Tuhan mengembangkan atau menyampaikan apa yang disebut dengan sacrificial rituals. Second is the sacrificial rituals. Yang ketiga adalah Allah memelihara dan mempropagandakan kebenaran tentang keselamatan. Third is how God is preserving and propagating salvation truth. Slide yang kedua. Ini adalah counter attack yang dilakukan oleh setan. The followings are the counterattacks from Satan. Dimulaikan dengan kejahatan manusia sebelum zaman air bah. Started out with the wickedness that was done by mankind before the flood. Yang kedua adalah dia mengembangkan paganisme, kekafiran, dan penyembahan berhala. Second, this is what Satan is doing is the development of paganism and idolatry. Yang ketiga, dia mengkorupsikan agama yang benar. Third, Satan is corrupting the true religion. Yang keempat, kita bisa lihat tuduhan-tuduhan setan yang ada 2 ayat nanti kita lihat di sana. Fourth is the accusations from Satan. Dan yang kelima adalah setan dalam pertikaian ini kelihatannya hampir-hampir menguasai seluruh bumi ini. Fifth, we can see how Satan appears to have been almost successful in his effort. Tetapi sekali lagi Tuhan menggagalkan apa yang dilakukan oleh setan. But again, God has put an end to the effort of Satan. Mari kita mulai strategi Tuhan yang pertama di mana dia memberikan inisiasi. Let's look at how God is doing in his first initiative. Dalam penghakiman Tuhan atas setan di Taman Eden, In God's judgment, kedatangan Mesias. God, the Creator, now declared for the first time the promise of salvation. Masih ingat bagaimana pelajaran kita yang pertama? Do you remember the first lesson? Ada rahasia yang hanya Tuhan yang tahu. There is a secret, a mystery that only God knew. Dan ketika Lucifer berhasil menjatuhkan Adam dan Hawa ke dalam dosa, When Lucifer was successful in bringing down Adam and Eve, Lucifer dan malaikat-malaikatnya Lucifer and his angels berpikir bahwa mereka telah menang di dalam pertikaian tersebut. they thought they have won the battle. Karena mereka tidak melihat ada jalan kelepasan bagi manusia yang telah bergabung dengan setan dan They malaikat-malaikatnya. did not see that there is actually an escape, a way out for humankind. Tetapi adalah sesuatu yang mengejutkan Lucifer dan malaikat-malaikatnya. This is something that was shocking Lucifer and his angels. Ketika Tuhan mulai mengungkapkan rahasia yang disimpan berabad-abad lamanya. As God revealed the mystery that has been kept in secret for
all throughout the ages. Rahasia itu adalah rahasia rencana keselamatan melalui Yesus Kristus. The mystery is the salvation for mankind through the death of Christ. Kedatangan Yesus Kristus dan melalui kematiannya, The coming of Christ and his death yang akan memungkinkan keselamatan orang-orang berdosa yang bertobat dari kehancuran dan kematian. will make it possible for a fallen man to receive salvation. Kejadian pasal 3 ayat yang ke-15, kita melihat bagaimana Tuhan berjanji. Strategi yang Tuhan buat pertama dalam peperangan moral tersebut. Genesis 3 verse 15 shows how it is possible for humankind to obtain salvation. Tuhan memberikan janji kepada Adam dan Hawa. God gave promise to Adam and Eve. Kejadian 3 ayat 15. Dia akan meremukkan kepalamu. He will crush your head. Ini merujuk kepada pukulan yang mematikan bagi ular, yaitu bagi setan sendiri. This shows a deadly blow to Satan and his angels. Dan kamu akan meremukkan tumitnya. The verse said, you will strike his heel. Ini merujuk atau sebuah kiasan untuk salib atau penyalipan Yesus Kristus di masa yang akan datang. This refer to the Jesus on the cross. Jadi kita bisa melihat secara samar-samar We can see this in the beginning, it was vague. Tuhan mulai mengungkapkan rahasia yang telah dijaga berabad-abad lamanya. But God started to reveal the mystery that has been kept hidden throughout the ages. Pengikut Kristus telah diberitahu bahwa benih dari wanita yang akan lahir dari keturunan Abraham The follower of Christ know that there will be salvation coming from the seed of the woman. melalui keturunan Yehuda, Through the lineage of Judah, melalui keturunan Daud, through the lineage of David, lewat mana Mesias akan datang ke dunia ini. through whom the coming of Christ. Janji Allah ini Tuhan peragakan melalui sistem kurban bakaran. This promise of salvation, God showed through the rituals of sacrifice. Kurban bakaran yang pertama ada di Taman Eden sendiri. The first act of sacrifice took place in the Garden of Eden. Sebelum Tuhan mengusir Adam dan Hawa dari Taman Eden, Before God drove out Adam and Eve from the garden, Ia telah memberikan janji kepada mereka. He had given them a promise. Ia juga mengambil kulit binatang, He took the skin of the animal lalu memakaikannya kepada manusia itu. and put them as a cloth to Adam and Eve. Kematian kurban yang pertama adalah ada di Taman Eden. The death of the first sacrifice took place in the Garden of Eden. Nah, dengan demikian, rencana keselamatan yang akan datang itu mulai diungkapkan melalui sebuah alat peraga. So from then on, the revelations of the future sacrifice started to reveal itself one by one. Sistem kurban ini The ritual of the sacrifice menyediakan secara simbolis provided us a symbol bahwa orang yang berdosa yang datang kepada Tuhan dapat diampuni. that sinners, whoever they may be, can come to God. Suatu saat kelak, Juru Selamat anak manusia akan datang untuk menebus manusia. And then there will be a time in the future, a Son of God will come to become a sacrifice. Setelah Adam dan Hawa keluar dari Taman Eden, As Adam and Eve came out of Garden of Eden, sistem korban ini diwariskan kepada generasi berikutnya. the sacrificial ritual passed on from one generation to another. Kita bisa melihat Kain dan Habel yang meneruskan sistem kurban bakaran tersebut. We can see how Cain and Abel continue to perform this sacrificial ritual. Di awal dari sejarah dunia kita ini, From the beginning of the history of our world, counter attack terhadap sistem kurban bakaran yang dibuat oleh Tuhan they counter to the form provided by God.
telah dilakukan oleh apa yang diperbuat oleh Kain. was done first. The act was done by Cain. Apa yang dilakukan Kain adalah counter attack terhadap apa yang diminta oleh Tuhan. What was done by Cain was a counter to what God asked us to do. Namun sepanjang zaman setelah Adam dan Hawa, But throughout the ages, ada garis keturunan yang terus memelihara sistem kurban ini. there is a lineage through a generation through which the performance of this ritual continue. Dan kita bisa melihat sampai kepada zaman Nuh, And even up to the time of Noah, sampai kepada zaman Abraham, down to the time of Abraham, akhirnya sampai kepada zaman Musa, and even to the time of Moses, di mana sistem kurban bakaran itu dikembangkan lebih sempurna lagi. where the system, these rituals developed more into perfection, Di mana ada bait suci, where now there is a sanctuary, di mana ada upacara-upacaranya, there is all these ceremonies, di mana ada imam yang melayani, then there now comes into play the priest that would perform this ritual, dan bagian-bagian yang lain yang lebih lengkap. and all these other parts come into play. Dan kemudian pada zaman Salomo, And at the time of Solomon, sistem tabernakel itu akhirnya berpindah kepada sistem kuil yang permanen. the system of tabernacle now changed into a permanent dwelling. Kita bisa melihat bagaimana sistem kurban ini mengajarkan sebuah kebenaran tentang simbol Injil. Now we see how this sacrificial ritual provides some truth. Yang ketiga, apa yang Tuhan lakukan adalah melestarikan dan menyebarkan kebenaran, keselamatan yang akan datang. The third point here is that God is preserving and propagating the salvation truth. Pada mulanya Allah memelihara di bumi ini pengetahuan tentang dirinya We see God in the beginning preserve the knowledge of himself melalui garis bapa bangsa yang setia dan keluarga mereka. through faithful families and their descendants. Dan ketika rentang hidup manusia semakin merosot dan semakin pendek setelah air bah, Then as the lifespans of humankind have now deteriorated, populasi manusia yang berkembang di seluruh bumi, and then now the populations of the earth grew, maka Tuhan memutuskan, now God decided, maka dia akan membentuk satu bangsa he then would choose a nation yang lahir dari keturunan Abraham, born out of the lineage of Abraham, yang akan berfungsi baginya and they would function for himself sebagai saksi penjaga kebenaran Tuhan. as a witness preserving the truth of God. Di Gunung Sinai, At the Mount of Sinai, Tuhan mengatur keturunan Abraham itu menjadi sebuah bangsa. God has chosen this great nation into a chosen nation. Allah memilih bangsa Israel. God has chosen the nation of Israel. Dan bagi bangsa Israel itu, And for this nation, Tuhan mempercayakan penyataan kehendaknya. God has entrusted them with his revelation. Tuhan mempercayakan hukum moral Allah God entrusted them with his moral law untuk dijaga dan dipelihara, for them to maintain and to preserve. untuk diperagakan kepada seluruh And dunia. they are able to demonstrate to the whole world. Jadi kalau sebelum Abraham, So before the time of Abraham, maka penjaga kebenaran itu adalah dari satu keluarga kepada keluarga yang lain. those who preserve the truths are one small families and another small family. Tetapi sejak Gunung Sinai, But since the time of the event of Mount Sinai, Tuhan mempercayakan kebenaran itu bukan kepada personal, God has entrusted that truth not to just one individual bukan kepada satu keluarga saja, or to some small families. tetapi kepada satu bangsa yang lebih besar, yaitu bangsa Israel. He entrusted this knowledge to a great nation. Dalam hubungan Allah dengan bangsa Israel,
in God's relation with nation of Israel. Tuhan mengatakan kepada mereka, This is what God said to them. Aku akan menjadi Allahmu, I will be your God, dan engkau akan menjadi umatku. and you will be my people. Tuhan menempatkan bangsa Israel di Palestina. God has placed this nation of Israel in the Palestine, Sebuah jembatan penghubung tiga benua. a connecting place from 3 different continents: Eropa, Europe, Afrika, Africa, dan Asia. and Asia. Yeskiel 5 ayat 5 mengatakan, Ezekiel 5 verse 5 says, Aku telah menempatkan dia, maksudnya Yerusalem, di pusat bangsa-bangsa dengan negara-negara atau bangsa-bangsa di sekelilingnya. it says, This is Jerusalem, which I have set in the center of the nations, with countries all around her. Adalah rencana Allah It is a plan of God supaya bangsa Israel that the nation of Israel menjadi mercusuar kebenaran may become a lighthouse for the nation, untuk menarik seluruh dunia kepada diri Tuhan sendiri. to draw all nations to Him. Itulah sebabnya Yesaya 56 ayat 7 mengatakan, That's why Isaiah 56 verse 7 said, Rumahku akan disebut rumah doa bagi semua bangsa. My house will be called the house of prayer for the nation. Adalah maksud Tuhan This is the will of God, agar bangsa-bangsa di bumi that the nations on earth akan mencari kebenaran will try to search for the truth di tanah Palestina, to Palestine, di mana Tuhan telah menempatkan bangsa Israel, where God has placed this nation of Israel, di mana kepada mereka telah dipercayakan through whom is entrusted sistem penyembahan Tuhan yang benar, through sacrificial ritual, hukum upacara, ceremonial law, hukum moral, the moral law, hukum kesehatan, health law, dan hukum sipil. and civil law. Tuhan mempercayakan semuanya ini kepada bangsa Israel God has entrusted all this to the nation of Israel, supaya kebenaran Tuhan itu dapat dipelihara dan dilestarikan. that the truth of God can be maintained and preserved. Dan melalui bangsa Israel, And through the nation of Israel, kebenaran keselamatan itu akan sampai kepada semua bangsa-bangsa lain. the truth of salvation may reach throughout the world. Yesaya 2 ayat yang ketiga. Isaiah chapter 2 verse 3. Mari kita naik ke gunung Tuhan, ke rumah Allah Yakub, supaya ia mengajar kita jalannya dan supaya kita berjalan di jalannya. It says, Come, let us go up to the mountain of the Lord, to the temple of the God of Jacob. He will teach us his ways, so that we may walk in his paths. Bagaimana bangsa Israel menjadi mercusuar? How was Israel supposed to be a lighthouse? Apakah oleh karena kemakmuran mereka secara materi? Is it because their material prosperity? Apakah oleh karena kepintaran mereka? Is it because of their greatness, Apakah oleh karena kekuatan mereka? or their power, their might? Bangsa Israel menjadi mercusuar bukan oleh karena kegemilangan duniawi ini. The nation of Israel became a lighthouse not because of these worldly material things, Kegemilangan bangsa Israel menjadi mercusuar, but how they became a lighthouse yaitu dengan mempertahankan hukum Allah, is by them preserving God's law, mempertahankan karakter Allah. to uphold God's character. Karena inilah yang dipertentangkan di dalam pertikaian tersebut. Because this is the very thing that is being contested. Kita sering menyebut gereja Loma Linda menjadi gereja mercusuar. Oftentimes we would like to claim Loma Linda Church will be a lighthouse. Dalam hal apa gereja kita menjadi mercusuar? But in what terms? Apakah oleh karena kampus yang megah? Is it because this beautiful building? Apakah oleh karena keuangan kita yang semakin lama semakin kuat? Is it because our financial that is keep on growing? Apakah oleh karena anggota-anggota jemaat yang semakin lama semakin banyak? Is it because our church membership that is
keep Apakah going? oleh karena kegemilangan dunia ini yang menjadikan gereja kita mercusuar? And is it because all these accomplishments that we have as a church? Gereja kita menjadi mercusuar kalau kita berdiri pada kebenaran. We will become a lighthouse if we stand for the truth. Dengan memantulkan karakter Allah di tengah-tengah kita. By reflecting God's character from us. Dengan menuruti hukum Allah secara sempurna. By obeying His law in perfection. Dengan kepercayaan kita dan kebergantungan kita kepada Tuhan apapun yang terjadi. By trusting God, by depending on Him no matter what happens. Ini yang membuat gereja ini menjadi mercusuar. This is what will make us, the church, a lighthouse. Kita bukan membangun mega church. We are not trying to build a mega church. Kalau hasilnya kemudian menjadi mega church, puji Tuhan. If the result of us as a church will be a mega church, praise God. Tapi tujuan kita bukan membangun kegemilangan duniawi. But our aim is not to obtain world standing. Tujuan kita adalah agar setiap anggota jemaat, Our aim is that all these members pemimpin-pemimpin rohani di gereja, and the spiritual leaders of the church berdiri berlandaskan kebenaran Alkitab. will stand based on the truth of the Bible. Dan ini adalah rencana Allah bagi gerejanya. This is God's plan for His church. Dan untuk itulah bangsa Israel dipilih oleh Tuhan. And for that purpose, God chose the nation of Israel. Allah memiliki strategi yang sangat luar biasa. God has a very extraordinary, amazing plan. Tetapi seperti yang saya katakan, But just like what I said, walaupun begitu baik rencana Allah, even when God's plan was so good, walaupun rencana Allah dalam pertikaian itu begitu rapi dan diatur dengan baik, even when His plan was such that it is intricate and well put together, ada faktor manusia There's yang hu- membuat itu berhasil atau tidak. there's human elements on whom this plan would succeed or not. Karena saudara dan saya, bangsa Israel, Because you and I and the nation of Israel yang diperebutkan di dalam pertikaian tersebut. are being fought over in this contest. Apakah kita bergabung kepada pemerintahan Allah? Are we then to unite with the government of God? Ataukah kita bergabung dengan pemerintahan setan? Or do we unite with the government of Satan? Meskipun Allah menyampaikan strategi yang sangat luar biasa, Even if God will provide us a very excellent strategy, walaupun rencana keselamatan telah diperkenalkan, even if His plan of salvation have been introduced, meskipun rencana keselamatan itu telah diilustrasikan and even if that plan has been demonstrated melalui hukum upacara, through the ritual, the sacrificial ritual, meskipun Tuhan telah mengangkat satu bangsa yang kuat untuk memelihara kebenaran ini, even if God has rise up a nations through whom this law is preserved and maintained, setan tidak menyerah di dalam pertikaian tersebut. Satan is not surrendering. Setan tahu bahwa dia akan kalah dalam pertikaian itu. He knew that eventually he would lose. Karena dia sudah melihat rencana keselamatan itu terpampang di depannya. Now he sees how this plan of salvation are put on full display. Sekarang tujuan setan bukan memenangkan pertikaian. Now the aim of Satan is not to win this battle, Karena dia tahu bahwa dia akan kalah dalam pertikaian because itu. now he knows that he will eventually lose. Tujuan setan adalah His purpose now become supaya banyak manusia yang menempati bumi ini, that he would take down as many people as he can. yang akan bergabung dengan dia di dalam pemberontakan itu. He would try to persuade as many people to unite with him. Sehingga dia berharap And that this is his purpose, bahwa Tuhan akan merasa terlalu besar pengorbanannya untuk manusia yang hanya sedikit menerima rencana keselamatan. he then would hope then the numbers of people, there's so many and it is too great to be sacrificed. Sebagai pengkhotbah saudara, As a preacher,
Kalau banyak orang yang hadir, When there are many people come and present, maka pengkhotbah juga makin semangat, bukan? then many preacher would be encouraged. Tapi kalau hanya 1-2 orang yang hadir, But if there's only 1 or 2 people would attend, lalu kalau ada satu khotbah yang sudah dipersiapkan dengan baik, and when there's a sermon that has been prepared very well put together, tapi hanya 1-2 orang yang mendengarnya, but yet there's only 1 or 2 person come in attendance, maka pengkhotbah juga bisa lemas, bukan? then the preacher would sometimes feel discouraged. Adalah rencana setan seperti itu. That is exactly how Satan, Dia tahu dia kalah dalam pertikaian itu. he knew that he is losing this battle, Tapi setidak-tidaknya but at least Tuhan akan merasa pengorbanannya kepada manusia terlalu berharga dan terlalu besar. he would try to make God think that his sacrifice was too great. Tapi Tuhan menyatakan, But God has indicated ada 100 domba, that there are 100 lambs. 1 domba hilang. Even if 1 went missing, Maka gembala itu akan meninggalkan yang 99. the shepherd would leave the 99 behind to find that Lalu dia one. akan mencari 1 domba yang hilang tersebut. And he would go out and search for that 1 missing lamb. Tidak ada pengorbanan yang terlalu besar bagi Tuhan. There is no too great sacrifice. Kalaupun hanya 1 orang yang menerima dia di bumi ini, Even if there's only 1 person accepting the plan of salvation, dia akan datang ke bumi ini. he will still surely come. Dia akan menjelma menjadi manusia He will reincarnate into a human being. dan mati bagi manusia yang 1 orang And tersebut. he would still die even for that 1 person. Amin, saudara. Would you say amen to that? Jadi walaupun kelihatannya lebih banyak penduduk dunia ini yang menolak keselamatan, Even if you think that there's so much more people in number who refuse that plan of salvation, saudara tidak perlu merasa kecil hati dan kecewa. you should not feel discouraged or disheartened, Karena harga seluruh bumi ini because the value of this earth adalah sama dengan harga 1 orang yang menerima keselamatan. the value is just as the same as just for that 1 soul. Dan saudara tahu berapa harganya? Do you know how much does 1 soul cost? Saudara tahu berapa harga 1 orang pribadi di dunia ini? You know the value of that 1 individual person in this earth Seharga nyawa Yesus Kristus. is as much as the cost, the death of Christ. Kalaupun di dunia ini orang menyepelekan kita dan merasa atau tidak dihargai, Even in this world, we are being treated less. tapi saudara dan saya seharga nyawa Yesus Kristus. But you and I has this value, the value of Christ. Hanya di dalam Yesus Kristus kita menemukan harga diri kita yang sesungguhnya. Only in Christ we found our true value. Mengapa kita merasa tidak berharga? Why do we feel that we are worthless sometimes? Karena kita tidak berada dalam Yesus Kristus. It is because we do not abide in Christ. Kalau kita menerima Yesus Kristus, If we were to receive Him, kita akan menyadari we will realize then harga 1 nyawa that the value of 1 soul ada seharga nyawa Yesus Kristus. is just as much as the value of Christ. Setan melakukan serangan balik terhadap strategi Allah. So Satan is counter-attacking the strategy of God. Dalam Efesus 2 ayat 2 mengatakan In the book of Ephesians chapter 2 verse 2, bahwa setan ditunjuk sebagai roh yang sekarang bekerja di antara anak-anak durhaka. and Satan is working as with those who are disobedient. Meskipun setan jarang disebutkan namanya dalam perjanjian lama, Even in the Old Testament, how Satan is rarely named, kejahatan yang sekarang muncul di mana-mana this wickedness that is now occurring all over adalah satu bukti bisu kehadiran dari aktivitasnya. is an unspoken witness of his Satan's activities. Dia sekarang melakukan konflik dengan surga He is now actively countering the acts of heaven melalui sekutunya yang baru, yaitu manusia yang jatuh ke dalam dosa. through his allies, and they are fallen human beings.
Kita coba lihat, saya tadi sudah perkenalkan counter attack yang dilakukan setan, yaitu melalui kejahatan manusia sebelum masa air bah. The counterattack I first mentioned is through the wickedness of people before the flood. Kita bisa melihat ada 10 bapa leluhur dalam Kejadian pasal 5. In the book of Genesis chapter 5, we learn about the 10 patriarchs. Alkitab menyebutkan bahwa manusia begitu jahat pada zaman Nuh. Bible mentioned that humans were so wicked at that time. Alkitab menyebutkan bahwa Tuhan menyesal atas penciptaan manusia oleh karena kejahatan manusia. The Bible said God regretted creating man because they are so wicked. Kejadian pasal 6 ayat 5 sampai 12 menceritakannya. You see that in the book of Genesis chapter 6. Tuhan melihat bahwa kejahatan manusia begitu besar di bumi. God saw that there is great wickedness. Dan imajinasi manusia itu selalu membuahkan kejahatan. And their imaginations is evil continually. Bumi ini telah rusak di hadapan Tuhan. This world has been corrupted in front Dan of him. semua jalan-jalannya telah rusak. And all their ways are wicked. Lalu Tuhan memeriksa kondisi yang mengerikan ini. Tuhan mau memperbaiki kondisi yang mengerikan ini. Then God wanted to repair this horrible condition. Apa yang Tuhan lakukan? What did he do? Tuhan mendatangkan air bah, membersihkan bumi ini dari pemberontak yang berumur panjang itu. So God brought this flood to cleanse the earth from wickedness. Tapi Tuhan menyelamatkan Nuh yang benar dan keluarganya. But God preserved Noah and his family. Dan sekarang kebenaran itu dipercayakan kepada Nuh dan keluarganya. Now his truth is entrusted upon Noah and his family. Setelah peristiwa air bah, After the flood, setelah manusia berpencar, setelah peristiwa Menara Babel, now man has dispersed, especially after the time of the Tower of Babel. maka peperangan moral itu terus berlanjut. Now the battle continued. Sementara Tuhan memelihara para bapa yang memelihara kebenaran. But God, now at the same time, preserved this patriarch who kept God's moral law. Maka setan mengembangkan satu sistem Now- yang kita kenal sebagai penyembahan palsu. Now Satan's developed this system, which is a false worship, Yaitu agama palsu. a false religion, Untuk menentang penyembahan Allah yang benar. to counter the worship of the true God, Supaya manusia itu melupakan penciptanya. in order for man to forget their creator. Sistem penyembahan palsu ini, This false way of worship, kita mengenal satu istilah, yaitu paganisme. is now, we familiar the term paganism, Kekafiran. Dalam Roma pasal 1 ayat 20 sampai 28, Paulus memberikan gambaran bagaimana paganisme ini berkembang. In the book of Romans, chapter 1, verses 20 to 28, Apostle Paul talk about how this paganism developed. Bahwa manusia di zaman purbakala, That men in the old time, mereka menganggap diri mereka bijak. they consider themselves as wise, Tetapi mereka telah berlaku bodoh. but they are acting foolishly Karena mereka telah menukar kemuliaan Tuhan because they have changed, replaced God's glory dengan gambar yang menyerupai manusia fana. substituting that with the image of the fallen man. Menyerupai burung, They created the image of the birds menyerupai hewan, and in the likeness of animals menyerupai reptil. and reptiles. Saudara bisa melihat semuanya ini adalah gambaran yang diberikan oleh Paulus terjadinya penyembahan berhala dalam dunia paganisme. This is how Paul portrayed the development of paganism. Sehubungan dengan berkembangnya penyembahan berhala,
As the developments of this idolatry grew, setan memutarbalikkan sistem kurban yang ditetapkan oleh Allah di Taman Eden. Satan really destroyed the rituals of sacrifice instituted in the Garden of Baik Eden. perjanjian lama dan juga perjanjian baru. In the Old and the New Testament, Misalnya dalam Ulangan 32 ayat 17. in the book of Deuteronomy 32 ayat 17. 32 verse 17, 1 Korintus 10 ayat 14 1 Corinthians 10 verse 14, dan seterusnya. and so on and so forth. Alkitab dengan jelas menyebutkan The Bible has clearly mentioned bahwa setan adalah oknum di balik upacara pengorbanan kafir tersebut. that Satan is behind all this false form of rituals. Inti dari paganisme itu adalah The core purpose of this paganism untuk mengalihkan pikiran manusia dari Tuhan is to draw away people's attention from dan God, melakukan sesuatu that they are now performing bukan seperti yang Tuhan minta. things that are not what God intended them to. Melalui itu, So through these rituals, setan mengembangkan faham mistik, so Satan developed this mysticism, mengembangkan ilmu-ilmu gaib, all this mysticism, divinity, mengembangkan ilmu tenung, or sorcery. bertanya kepada arwah atau dunia orang mati, Then they would consult with the dead spirit, ilmu nuzum. the spirit of the dead. Ini adalah semua counter attack yang dilakukan oleh setan terhadap rencana keselamatan. All this is counterattacks instigated by Satan to draw away man, Supaya manusia melupakan Tuhan penciptanya. so that men forget about their Creator, Sehingga manusia melupakan Tuhan sebagai penebusnya. and then they would forget God as their salvation. Bagaimana setan mengembangkan paganisme? How did Satan develop this paganism? Strategi yang sangat jitu yang setan buat A very effective strategy that they did ialah dengan menyerang hukum yang keempat. is by attacking the fourth commandment. Sejak awal dari penciptaan bumi kita ini From the beginning of this earth sampai kepada zaman Mesir, until the time of Egypt, zaman Babilonia, to the time of Babylon, Medo-Persia, Medo-Persia, Yunani, Greek, dan Roma, and Rome. pikiran manusia telah dialihkan dari hukum Tuhan. The thoughts of men have been diverted from God's law, Termasuk hukum yang keempat yaitu hari Sabat. including God's command, the fourth commandment. Kalau seandainya manusia sejak awal memelihara hari Sabat dengan benar, If men were to observe God's fourth commandment from the beginning, maka tidak akan ada paganisme dan penyembahan berhala. there would be no paganism. Tetapi karena manusia melupakan hari Sabat Tuhan, But since men have forgotten God's fourth commandment, maka manusia melupakan penciptanya. then they forget about their Creator. Saudara bisa melihat bagaimana pentingnya hari Sabat itu dalam pertikaian yang besar itu. You see how important God's fourth commandment in this great controversy? Melupakan hari Sabat, Forgetting fourth commandment, melanggar hari Sabat, breaking God fourth adalah commandment strategi setan di dalam pertikaian itu untuk melawan Allah. is Satan's strategy in attacking God's law. Yang ketiga, apa yang dilakukan oleh setan? We see the third point, Satan's strategy. Setan berusaha merusak agama yang benar. He tried to corrupt God's true religion. Agama yang benar dipercayakan kepada bangsa Israel. True religion was entrusted to the nation of Israel. Setan berusaha keras untuk merusakkan agama yang benar itu. Satan tried really hard to corrupt this true religion. Bagaimana caranya ia melakukannya? How did he do that? Dengan pengaruh paganisme dari bangsa-bangsa yang ada di sekitarnya. Through the influence of paganism from among neighboring nations. Saudara baca kitab Hakim-Hakim. You read the book of Judges, Saudara kitab Raja-Raja, the book of Kings, buku Samuel, book of Samuel, buku Tawarikh. the book of
Chronicles. Saudara bisa menemukan bagaimana bangsa Israel yang jatuh bangun kepada penyembahan berhala. You see the nation rise and fall. Bangsa-bangsa di sekitar mereka yang menyembah berhala. All the surrounding nations are worshiping a false religion. Yang selalu disertai dengan apa yang disebut dengan pelacuran bakti. And they instituted this prostitution as part of the worship. Telah menjadi sesuatu yang menarik bagi bangsa Israel. And it was becoming too attractive for the nation of Israel. Saudara bisa melihat bagaimana strategi setan dalam peperangan itu. You see the strategy of Satan in this war. Tuhan menawarkan atau mempercayakan kepada bangsa Israel sistem agama yang benar. God entrusted the nation of Israel with true religion, Tapi setan datang dengan merusaknya. but Satan come and try to corrupt it Dengan memasukkan satu unsur by introducing this element yang akan memuja, menyanjung nafsu manusia yang telah jatuh ke dalam dosa. that will indulge and elevate the passions of men. Akhirnya Tuhan harus menghukum bangsa Israel. And thus God has to punish the nation of Israel. 10 suku bangsa Israel So the 10 nations of Israel jatuh ke tangan Asyur fell into the Assyrian tahun 722 sebelum Masehi. in the year of 722. Setan bersuka-suka di dalam kehancuran 10 suku bangsa Israel. Satan is having a delight at the fall of this nation. Karena dia berhasil menjatuhkan 10 suku bangsa Israel itu ke dalam penyembahan berhala. Satan was able to put an end to this nation. Dan penyembahan berhala itulah yang membuat mereka ditaklukkan oleh bangsa Asyur dan lenyap dari sejarah. And through idolatry is how Satan able to put down the nation of Israel. Dan kelihatannya 2 suku yang di sebelah selatan And appears the true remaining tribes from the south, juga mengalami hal yang sama. they are also experiencing the same thing. Mereka sangat tertarik dengan sistem peribadatan bangsa-bangsa yang ada di sekitar mereka. They are attracted to the way of worship from the neighboring nations. Maka pada akhirnya Tuhan juga 1,5 abad kemudian And harus menghukum bangsa Yehuda. And at the end, God has to punish this nation 1.5 century later. Tetapi kepada bangsa Yehuda, But for the nation of Judah, Tuhan memberikan janji God gave the promise bahwa setelah 70 tahun that after 70 years, mereka akan kembali ke Yerusalem they will return to Jerusalem. dan kembali menjadi pemelihara hukum Allah yang benar. They will again preserve and observe God's command. Pengalaman penawanan bangsa Yehuda The experience of the nation of Judah selama 70 tahun for 70 years telah mengingatkan bangsa itu has reminded them as a nation alasan mengapa mereka ditawan ke Babel, the reason why they are an exile in Babylon yaitu penyembahan berhala. is because of their idolatry. Dan sejak saat itu, And until, from then on, bangsa itu tidak pernah lagi jatuh kepada penyembahan berhala. the nation was not to repeat the same mistake. Bahkan sampai kepada zaman kita ini, And even until to our time now, bangsa Israel tidak pernah lagi terpengaruh kepada penyembahan berhala. the nation of Israel never to repeat the same mistake, Tetapi mereka jatuh kepada dosa yang lain. but they have fallen into another form of mistake. Kita akan pelajari dalam pertikaian besar antara Kristus dan setan dalam perspektif perjanjian baru. We will later discuss this in the great controversy from the New Testament. Saya menyampaikan satu pekabaran berikut ini yang sedikit agak sensitif. I would like to present to you sensitive topics, Tetapi biarlah kita menyerahkan hati kita kepada Tuhan. but let us surrender our hearts to God. Saya mau menyampaikan 1-2 strategi yang setan buat yang telah menghancurkan umat-umat Tuhan. I would like to present to you 1 or 2 strategies used by Satan to bring down men. Dan strategi yang sama ini sedang dia lakukan pada saat ini. The same strategy is now being repeated. Tadi saya sudah sampaikan bahwa bagaimana caranya setan merusakkan agama yang benar.
I have talked about how Satan corrupted the true religion. Yang pertama tadi adalah pengaruh eksternal. One is the influence from the external. Yang kedua yang saya mau sampaikan adalah serangan secara internal bangsa Israel itu sendiri, dari dalam bangsa itu Israel itu sendiri. And I would like to talk about the way it's done internally. Dalam serangan terhadap pekerjaan Tuhan, In the attacking God's plan of salvation, secara internal di tengah-tengah bangsa Israel, it was done internally among the Israelites. ada dua strategi yang sangat luar biasa yang dia kembangkan. There's two effective strategies used by Satan. Strategi yang pertama, apa yang kita kenal sebagai infiltrasi. First is the infiltration. Saya pikir saudara mengerti apa artinya infiltrasi, bukan? I think you're aware about this idea of infiltration. Infiltrasi ini dengan bahasa yang lebih mudah kita kenal adalah dimasukkan penyusup. Penyusup, apa namanya ini? Disisipkan penyusup di tengah-tengah umat-umat Tuhan. Usurpation, someone. Pada waktu bangsa Israel keluar dari tanah Mesir, When the Israelites came out of Egypt, maka bukan hanya bangsa Israel yang keluar dari tanah Mesir. it was not just the Israelites that came out. Beberapa sabot yang lalu, Pastor Monang sudah menyampaikan ini sedikit. A few Sabbaths ago, Pastor Monang has talked about this. Istilah mixed multitude. The term used the mixed multitudes. Mixed multitude ini adalah susupan setan di tengah-tengah umat Tuhan. Mixed multitudes is a way for Satan to infiltrate God's people. Dan sepanjang perjalanan bangsa Israel dari Mesir ke tanah Kanaan, Throughout the journey from Egypt to Canaan land, hampir semua kegagalan, persungut-sungutan, dan kekecewaan mereka, almost all the failures or their murmuring and complaining, pemberontakan mereka kepada Musa dan Harun, and their rebellion against Moses and Aaron, pemberontakan mereka kepada Tuhan, and their rebellion against God, diinisiasi atau digerakkan oleh apa yang disebut sebagai mixed multitude. were initiated by this mixed multitudes. Karena mereka keluar dari tanah Mesir Because they came out of Egypt, bukan dengan harapan tanah perjanjian yang dijanjikan oleh Tuhan. not with these aspirations of the new land promised to them. Mereka mempunyai kepentingan yang lain. They have their own interest. Itulah sebabnya ketika kepentingan mereka tidak tercapai, So when they are not able to accomplish their goal, pada umumnya mereka inilah yang mencoba untuk menggetarkan atau stir up dari pemberontakan yang ada di tengah-tengah bangsa Israel. they would then become this agitator. Prinsip yang sama di tengah-tengah gereja Tuhan juga terjadi. The same principle apply here in our church. Adanya infiltrasi dari anak-anak setan yang masuk di tengah-tengah umat Tuhan. There's infiltrations going on among God's people. Adanya orang-orang yang bergabung dengan gereja Tuhan There are many people now uniting with God's people. yang Other people. tidak benar-benar bertobat, They're not truly repentant. yang tidak benar-benar menyerahkan hati mereka kepada Tuhan. They don't fully surrender their lives. Mereka hanya hadir di dalam gereja, They are only presence physically, tetapi hatinya tidak pernah diserahkan kepada Tuhan. but their hearts, they have not fully surrendered to God. Hatinya tidak pernah dipersembahkan di dalam mezbah korban bakaran Their Tuhan. hearts have not been fully placed at the altar of God. Dan pada umumnya orang-orang seperti inilah yang selalu membawa kesukaran bagi umat-umat Tuhan. And usually these type of people are causing grief and hardship for God's people. Ilustrasi Yesus sangat jelas di dalam perjanjian baru. The illustrations of Christ is very clear in the New Bahwa Testament anak manusia itu menaburkan benih gandum. that the Son of God spread these seeds. Tetapi pada malam hari, But at night time, musuh datang. the enemy came. Dia menaburkan benih lalang. He also spread the seeds of Lalang dan tares. gandum tumbuh bersama-sama di gereja Tuhan. The weeds and tares both grow up together. Dan itu tidak bisa kita hindari. And we cannot avoid that.
Karena sampai kepada masa penuaian, Because at the time of the harvest, lalang dan gandum itu akan selalu bersama-sama. the tares and the weeds grow together. Dan Tuhan membiarkan lalang dan gandum itu tumbuh bersama-sama. God allowed them to grow together. Tapi akan tiba saatnya Tuhan akan mencabut lalang itu But there will be a time when God will take them dan membuangnya ke dalam api and neraka. will send them to Strategi fire. setan yang kedua The second strategy by Satan adalah mempersatukan satu oknum yang setia kepada Tuhan dan yang tidak setia kepada Tuhan di dalam pernikahan. Satan's strategy is to unite faithful God people with those who are not faithful. Alkitab dengan jelas menyebutkan adalah strategi setan. The Bible has clearly indicated that this is the strategy of Satan. Kejadian pasal 6 mengatakan, Genesis chapter 6 says, maka anak-anak Allah melihat bahwa anak manusia itu cantik-cantik. the Son of God saw that the daughters of men were fair. Lalu mereka mengambil anak-anak manusia itu sesuka hatinya. And they took the daughters of men according to them. Dan lahirlah orang-orang yang gagah perkasa menentang And Tuhan. then they would give birth to mighty men. Pada waktu Bileam dimintai oleh Balak nasihat. When Bileam was asked by Balak, Ya, sebelum Balak meminta nasihat, or before Balak asked for advice from Bileam, Balak meminta Bileam supaya mengutuki bangsa Israel. Balak asked that Bileam would curse the nation of Israel. Tetapi gantinya kata-kata kutuk yang datang, But instead of curse words came out from his kata-kata mouth. berkat yang keluar dari mulut Bileam. The words of blessing came out of the mouth of Bileam. Balak begitu marah kepada Bileam. Balak was very angry. Saya bayar kamu bukan memberkati tetapi mengutuk. I have paid you not to bless but to curse. Akhirnya Bileam menyerah. But Bileam gave up. Bahwa apa yang ditaruh Tuhan di dalam mulutnya itulah yang bisa dia sampaikan. Because he knew that what God has put in his mouth, that is what can come out of his mouth. Tapi di kemudian hari Bileam memberi nasihat yang sangat-sangat menghancurkan bangsa Israel. But Bileam later on provided an advice that was so devastating for the nation. Saudara tahu apa nasihatnya? Do you know what the advice from Bileam was? Kirimkan perempuan-perempuan. He said, send these women, Perempuan-perempuan yang menyembah berhala. these women who worship idolatry. Nikahi pemimpin bangsa Israel itu. Have this intermarriage with the nation of Israel. Dalam waktu seketika terjadi satu kemurtadan besar di tengah-tengah umat-umat itu. And subsequently, in such a short time, there occur great apostasy. Murka Tuhan hanya bisa diredakan The wrath of God can be calmed down ketika seorang hamba datang membawa tombak. when a servant of God brought in his hand a spear Dan membunuh pemimpin yang terang-terangan membawa perempuan Moab itu ke tengah-tengah kemah bangsa and Israel. he used that to kill that person who had brought these Moabite women. Saya loncat ke zaman Simpson. And I would jump ahead into the time of Samson. Simpson adalah orang yang paling kuat karena dia adalah nazir Allah. He was a powerful, mighty man because he was a Nazarite. Tapi setelah dia dewasa, But when he was an adult, dia jalan-jalan ke tanah Filistin. he walked about in the land of Philistine. Dia berjalan-jalan di daerah Filistin. He was roaming about in the land of Philistine. Dia bertemu dengan seorang wanita di Gaza. He met a woman in Gaza. Kemudian dia bertemu lagi dengan wanita yang lain, yaitu wanita di lembah Sorek. Later on, he found another woman in the valley of Sorim Namanya adalah Delilah. by the name of Delilah. Bapak ibunya katakan, The mom and the dad told him, Simpson, Samson, apa ndak ada lagi wanita di tengah-tengah bangsa is there kita? not another woman from among the Israelites? Apa yang disampaikan oleh orang tua Simpson? What was being warned
by the parents. Orang tua Simpson sudah melihat bahayanya menikah dengan yang tidak seiman. The parents of Samson knew the danger of marrying Tapi other people. Simpson mengikuti kehendak hatinya dan nafsu yang But- ada di dalam dirinya. But Samson just followed his heart and his own passion. Ambil wanita itu karena aku suka dia. He said, take that woman because I like her. Dia menganggarkan kekuatannya. He depended on his own strength. Dia menganggap bahwa rahasia kenazirannya dapat dia pelihara. He thought that this Nazarite vow, that he can still comply. Sampai akhirnya dia menikah dengan Delilah. At the end, he married this woman, Delilah. Oh, setan datang melalui orang-orang Filistin. Satan, through these Philistine people, Nah, datang kepada Delilah. they came to Delilah. Coba dulu cari tahu apa yang membuat suamimu itu luar biasa kekuatannya. Hey, why don't you try to find out what make your man so strong? Kalau engkau berhasil, If you're successful, engkau akan dapat kekayaan yang luar biasa. you will receive all these great Tapi possessions. kalau engkau tidak mau, But if you're not to follow, kami akan bakar engkau dan keluargamu. we will burn you and your family. Wah, luar biasa saudara. It's amazing. Mulailah dimainkan itu strategi yang sangat jitu atas nama cinta. Now this strategy is being played out in the name of love. Simpson, Samson, kau cinta sama saya atau enggak? do you really love me? Kalau engkau cinta sama saya, kenapa rahasia kekuatanmu itu tidak kau katakan kepada saya? Saya ini kan istrimu. If you really love me, why aren't you not telling me the secret of your strength when I am your own wife? Simpson bagaimana tegar? Sama siapapun tidak ada saya kasih tahu. Kamu jangan cari-cari tahu lah. Samson tried to be strong. Oh, no, I cannot reveal this to you. Alkitab mengatakan, The Bible says, setiap hari Delilah merengek-rengek kepada Simpson. every day, she was nagging at Samson. Sampai akhirnya mau mati rasanya dia menahan rahasia itu. Until toward the end, he was so, he could not resist anymore. Sampai akhirnya dia membongkar rahasia kekuatannya. Where he led up and revealed that secret. Dari situlah akhirnya dia menderita. And that is when he suffered. Matanya dicungkil. They gouged his eye. Dia ditertawakan. He was being mocked. Dia diolok-olok. Yeah, he was being laughed at. Dia dipermainkan. He was being ridiculed. Akhirnya dia harus mati dengan cara ditimpa oleh bangunan bersama-sama dengan orang At the Filistin. end, he had to die as the building collapsed on them. Kalau seandainya Simpson mendengarkan nasihat orang tuanya, If Simpson were to listen to the advice of his parents, maka Simpson tidak akan menderita seperti yang dia derita. Samson would not have gone through that suffering. Pertanyaannya, The question, apakah Tuhan mengampuni Simpson? do you think God forgave Samson? Tuhan mengampuni Simpson. Yes. Tuhan mengembalikan kekuatan Simpson di akhir hidupnya. God restored the strength of Samson at the end of his life. Tapi Tuhan tidak mengambil penderitaan Simpson. But God did not take away his suffering. Simpson harus menderita keputusan yang salah yang dia buat. He had to suffer as a consequence of his Jadi jangan wrongdoing. katakan bahwa Tuhan tidak mengampuni kita kalau kita berbuat salah. Don't say that God does not forgive us when we sin. Tuhan selalu menyediakan pengampunan. God has always provided forgiveness for us. Tetapi akan ada selalu korban di dalam keputusan yang salah. But there always be sacrifice. Ya. Pada zaman Consequence Esra of dan your acts. Nehemia. Pada zaman Esra dan Nehemia. In the time of Ezra and Nehemiah, Kembali perkawinan campur terjadi. the mixed marriages also occur. Esra datang dengan satu pekabaran dan mengusir perempuan-perempuan itu. Ezra came with news and then drive away these people. Saudara bisa melihat bagaimana pertikaian besar itu dan strategi yang setan buat untuk menghancurkan umat Tuhan. You see the strategy used in this conflict. Berbicara soal pernikahan sedikit lagi. Speaking more on marriage,
Apa idealisme Tuhan? What is the ideal of God? Dan apa counter attack yang dibuat oleh setan? What is the counter used by Satan? Saya akan tunjukkan 7 perkara ini. I would like to reveal 7 points. Yang pertama, The first one, idealisme Tuhan pernikahan itu adalah sesama manusia. the ideal of marriage by God is between human beings. Tapi counter attack yang datang dari setan adalah pernikahan manusia, bukan lagi dengan manusia, tetapi dengan binatang. But the counter attack used by Satan, not marriage between human being with another, but also with an animal. Pernikahan manusia, perkawinan antara manusia dengan binatang bukan ada pada zaman modern kita ini. It did not happen here at our time. Pada zaman purbakala juga sudah terjadi. Not only today, but also happened from the old. Apa yang kita lakukan, apa yang dilakukan oleh manusia sekarang ini, What is being done by men today hanya pengulangan apa yang terjadi di masa lampau. is only a repeat of what was done in the past. Pernikahan manusia dengan binatang adalah counter setan terhadap rencana Tuhan terhadap The pernikahan. marriage between men and animals is a counter used by Satan. Yang kedua, The second, pernikahan idealisme Tuhan adalah antara laki-laki dan perempuan. the ideal of marriage is between man and woman. Tetapi counter attack yang datang dari setan adalah But the counter used by Satan, homoseksual dan lesbian. homosexuality and lesbianism, Ini adalah counter attack yang jelas-jelas datang dari setan menentang Tuhan. this is clearly a counter attack used by Satan against God. Yang ketiga, The third, pernikahan satu pria dan satu wanita. a marriage between one man and one woman. Tapi counter attack datang melalui poligami, poliandri dan biseksual. Counter attack used, and then there is now polygamy and polyandry. Poligami bukan hanya ada di zaman kita ini. This does not happen at our time now. Lamek keturunan yang keempat adalah yang pertama mempraktekkan poligami. Lamech, the fourth generation, the first to perform the act of polygamy. Lamek adalah orang yang berada di tangan setan untuk mempropagandakan poligami. Lamech used by Satan to propagandize this act of polygamy. Yang keempat, The fourth, Kejadian pasal 1 ayat 26 Genesis chapter 1 verse 26 sampai 28. till 28. Tuhan mengatakan, God says, Tuhan memberkati manusia itu. God is blessing men, Lalu Tuhan berkata, and God says, beranak cuculah dan bertambah banyaklah. have children, multiply. Prinsipnya di sini adalah This is the principle, pemberkatan sebelum hubungan seksual. the ordinations before the acts of. Tapi counter attack yang datang dari setan, But the counter attack used by Satan, sexual relation before marriage atau outside marriage. hubungan seksual sebelum pernikahan. Saudara bisa melihat bagaimana counter attack dalam God's ideal tentang pernikahan ini. We see the counter used by Satan against God. Pernikahan yang direncanakan Tuhan adalah pernikahan seumur hidup. The ordination of marriage is for lifelong covenant. Tetapi counter attack yang datang dari setan adalah divorce atau perceraian. But the counter used by Satan is divorce or end. Divorce itu bukan rencana Allah. Divorce is not the plan of God. Divorce itu adalah counter attack yang datang dari setan terhadap rencana Allah. It is used by Satan to counter God. Yang keenam, The sixth, pernikahan umat Tuhan jelas disebutkan oleh Alkitab haruslah sesama orang percaya. the marriage, especially for God's people, only for fellow believers. Tetapi counter attack yang datang dari setan But counter used by Satan menikahkan orang yang setia kepada Tuhan to bring people who are faithful dengan yang tidak percaya kepada Tuhan. in unity with those who are not faithful. Saudara yang kekasih, saudara mesti lihat bagaimana ngerinya strategi setan yang tidak kita sadari. You see the strategy used by Satan. Rumah tangga, menyerang rumah tangga adalah salah satu strategi setan yang paling jitu di dalam pertikaian itu. The attack on family is the most effective weapon used by Satan. Dan banyak umat-umat Tuhan yang tidak menyadarinya. And there are so many of God's people are not realizing this. Ketika saya berdiri menentang hal ini, When I stand up here and speak up, saudara, saya dituduh sebagai pendeta yang old school.
And I am accused of a pastor who is old school. Dan yang menuduh saya itu adalah sesama pastor. And those who make these accusations are also fellow pastors. Saudara, saya melihat dalam perspektif ini bahwa pernikahan yang tidak seiman itu adalah counter attack setan. You see, I can honestly say to you that this is strategy used by Satan. Kita perlu menarik jiwa. We are called to bring souls, Tapi bukan dengan cara menyatukan di dalam pernikahan. but not to be united in terms of marriage. Pernikahan yang seiman dengan yang tidak seiman. Marriage between people who are of one faith with people who are not of the same faith. Hanya akan mempersulit dirimu. Only to propagate problems. Untuk menang di dalam pertikaian moral yang sedang terjadi. Yeah, to be able to win in this moral battle. Kecenderungan kita mengorbankan prinsip Our tendency is to let go of our principles agar rumah tangga tetap damai dan tetap utuh. in order to maintain order in our family. Dalam hal pernikahan, Tuhan tidak memberi celah bagi umatnya untuk berspekulasi. In terms of marriage, God does not allow us room or give us any room for speculation. Terlalu besar harga yang harus engkau bayar So great is the cost, the sacrifice that you have to pay menikah dengan orang yang salah. by marrying with somebody who are not proper. Apalagi setelah anak-anak lahir. Especially when children are born into these marriages. Akan terlalu banyak korban yang akan menderita dari pernikahan yang salah. There will be many victims. Setan melihat hal ini sebagai satu strategi yang sangat-sangat berhasil. Satan saw that this strategy is the most effective strategy. Dan itu adalah weaponnya dimulai dari zaman sebelum air bah sampai kepada zaman akhir nanti. Strategi setan yang paling jitu. And this has been done from the time before the flood until currently. Saudara, Brothers and sisters, mungkin tidak menyukai pekabaran yang saya sampaikan. perhaps you do not enjoy or do not like this presentation. Tapi saya mau katakan, But I would like to honestly say to you, saya mau berdiri bagi kebenaran Tuhan. I would like to stand for the truth, Memperagakan hukum Allah. to demonstrate God's law, Memperagakan karakter Allah. to demonstrate His character, Hanya satu tujuan saya. only with one purpose, Supaya saudara dan saya so that you and I menang di dalam pertikaian tersebut. will be able to be victorious in this battle. Terlalu sulit bagi kita dalam pertikaian besar itu kalau kita menikah dengan orang yang salah. It is very difficult for us to ever win this battle if we were to marry somebody who was not of the same faith. Kalau Anda ingin ke gereja, If you were to go to church dia ingin ke tempat yang lain. and your spouse wanted to go somewhere else, Kalau Anda percaya kepada sistem atau prinsip persembahan persepuluhan, and then if you believe in the idea of paying tithe, tetapi pasangan saudara tidak percaya dan tidak menerima pekabaran itu, and then your spouse do not accept and do not believe in that, apa yang akan terjadi dalam rumah tangga? what would happen in that family? Dua pilihan. There are two choices. Kompromi dengan mengorbankan prinsip, Compromise your principle, atau terjadi pertikaian atau akhirnya perceraian. or there would be conflict and then divorce would be the end result. Tuhan mengantisipasi hal ini. God had anticipated this, Sehingga Tuhan memberikan nasihat yang paling bijaksana. and God gave us a most wise wisdom. Telah banyak Advice. kehidupan manusia yang ruin oleh karena hal ini. There are so many people's lives ruined because of this. Jangan sampai menjadi pengalaman kita. Let us not have this happen in our life. Yang ketujuh, The seventh point, Alkitab menyebutkan hanya ada dua gender.
In the Bible, only mention two type of genders, laki-laki dan perempuan. men and women. Itu clear, saudara. That's pretty clear. Tetapi counter attack yang datang dari setan, But the counter that came from Satan, di mana ada laki-laki yang berperilaku seperti wanita, there is now a effeminate man ada wanita yang berperilaku seperti or laki-laki. female acting masculine. Kalau saudara buka kitab Ulangan, If you were to read the book of Deuteronomy buku Imamat, or Leviticus, saudara akan menemukan you will find Tuhan melarang seorang laki-laki memakai pakaian perempuan atau seorang perempuan memakai pakaian laki-laki. God forbids that men dress up as women or women dress up as men. Apa artinya? What does that mean? Apakah memang pakaian wanita tidak bisa kita pakai? Is it because we're not able to put them on? Bukan itu maksudnya. That's not the point. Clear Tuhan membedakan antara laki-laki dan perempuan. God wanted to have a distinct separation. Jadi transgender So transgenderism adalah counter attack terhadap idealisme Allah. is a counter to the ideal of God. Saya mau katakan, I would like to say to you, LGBT this idea of LGBT adalah counter attack dari setan untuk menentang pernikahan rencana Tuhan. is a counter used by Satan to oppose God's plan. Bukan berarti kita tidak mengasihi orang yang berdosa. This does not mean that we do not love. Kita mengasihi mereka, We love them. tapi bukan mensahkan atau memverify atau untuk melembagakan sesuatu yang salah. But that does not mean that we give our approval or legitimize their behavior. Yang salah adalah tetap salah. What is wrong remains wrong. Dan harus kita katakan itu salah. And we must steadfastly say that it is wrong. Tapi untuk merangkul orang yang berdosa, mari kita rangkul. But to embrace sinners, let us do so. Tapi bukan membiarkan perbuatan itu dilakukan secara terang-terangan dan lakukan dosa secara terang-terangan. But not to promote that type of behavior done openly. Masih ada beberapa bagian lagi, tapi saya akan cut saja pada malam hari ini. There are more material, but I would like to cut it short. Di mana setan memiliki tuduhan, Satan has all these accusations. yaitu kitab Ayub dan kitab Zakaria. We see in the book of Job and Zechariah. Dan bagaimana counter attack pada zaman Esther dan Haman. We see the counter used by Satan at the time of Esther and Naaman. Tapi saya tidak akan lanjutkan. But I will not delve further into this. Apa yang saya mau sampaikan adalah, But this is what I would like to present to you. saudara dan saya berada di dalam pertikaian itu. You and I are now in the midst of this conflict. Pilihannya selalu adalah, The choice for you now, apakah kita menurut hukum Allah atau melanggar hukum Allah. are we to obey God's law or to transgress His law? Kalau saudara memilih untuk berada di pihak Tuhan If you decide to remain on God's side dan berdiri menentang kejahatan, and to stand up and oppose this wickedness, saya undang saudara-saudara berdiri untuk berdoa. I invite you to stand up and pray together. Our Father in heaven, thank you so much, Lord, for the message that you have given us. We know now, Lord, that we are in conflict, moral conflict between God and Satan. You want us, Lord, to be on your side. But the other side, Satan is working hard to take our life and our mind by giving counter-attack. Maybe this counter-attack attractive and good to our eyes. But help us, Lord, to depend on you and only on you. Be with us, Lord, as we dismiss from this place. Bring us come tomorrow to hear the following message. Continue. This pray with us in Jesus' name. Amen.
Tuhan Allah Bapa kami yang bertata dalam kerajaan surga, syukur dan terima kasih atas berkat Tuhan melalui firman Tuhan dan peringatan Tuhan bagi kami malam hari ini. Biarlah Tuhan semua kami yang mendengarkan, baik yang ada dalam gereja ini, baik para pemirsa di rumah atau dimanapun berada. Tuhan berikan kami kekuatan dan juga ya Tuhan supaya kami dapat lebih waspada dan lebih ya Tuhan menyerahkan hidup kami ke dalam Tuhan. Begitu juga ya Tuhan pada besok malam supaya kami dapat juga bersama-sama beramai-ramai untuk mendengarkan firman-Mu ini. Memberkati pendeta kami ya Tuhan, berikan kesehatan dan juga Bapak Bonar Pangonsong yang memberikan terjemahannya Tuhan. Semua juga ya Tuhan mengambil acara dan program ini Tuhan kiranya memberkati, memberikan kesehatan dan juga pada hari-hari seterusnya. Bila mana kami meninggalkan rumah Tuhan yang suci ini, Tuhan kiranya menyertai kami, mengiringi kami dalam perjalanan hingga kami dapat tiba di tempat kami masing-masing dengan selamat. Terpuji melalui nama-Mu ya Tuhan. Terima kasih atas Tuhan mendengar doa kami ini dan menyempurnakannya. Dalam nama Yesus Juru Selamat kami berdoa. Amin. Selamat malam saudara-saudara.